Sekarang perhatikanlah zahir manusia dan batinnya. Perhatikanlah badan dan sifat-sifatnya. Niscaya anda mengetahui berbagai keajaiban dan penciptaan yang menimbulkan decak kekaguman. Jadi, kata pengarang kitab kita ini, Imam dengan menakalkan daripada Imam Ghazali rahimahullah, jika kita meneruskan perhatian kita kepada zahir, ini fizikal manusia dan batinnya, kerana ciptaan Allah yang bersifat luaran dan juga apa yang ada dalam diri manusia itu sendiri yang tidak nampak pada luaran, jantungnya, kemudian saluran-saluran darahnya dan sebagainya. Jadi semua itu akan menimbulkan, kita akan mematikan berbagai keajaiban dan juga menimbulkan kekaguman kita kepada ciptaan, hebatnya ciptaan diri kita yang telah pun yang merupakan, semua itu merupakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Semua itu adalah ciptaan Allah dalam status air mani yang menjijikkan. Jadi semua itu berasal daripada air mani yang hina, air mani yang tidak ada sebarang pada asalnya. Kita perhatikan air mani tidak ada sebarang kelebihan, tidak ada kekuatan, tapi dapat tumbuh menjadi batang tubuh manusia yang begitu kompleks. Dari sini anda bisa melihat keagungan ciptaan Allah dalam status air. Maka apakah lagi ciptaannya dalam kerajaan langit dan planet-planetnya. Ini ciptaan yang berasal usul daripada air menjadi tubuh yang begitu kompleks, begitu seni, begitu halus. Bayangkanlah bagaimana ciptaan Allah, kehebatan ciptaan Allah pada alam semesta yang sangat luas ini. Bagaimana maha bijaksananya dalam penciptaan dan pengaturan semua hal tersebut. Janganlah anda mengira bahawa satu partikel dari kerajaan langit terlepas dari kebijaksanaan dan aturannya. Bahkan ia merupakan penciptaan yang paling cermat, yang akurat, yang teliti, yang sangat teliti dan lebih rumit ketimbang berbanding penciptaan tubuh manusia itu sendiri. Bahkan penciptaan benda-benda di bumi tak bisa dibandingkan dengan berbagai keajaiban kerajaan langit. Jadi memang kerajaan Allah di langit itu lagi besar, lagi luas, lagi menakjubkan berbanding dengan mana-mana ciptaan Allah di bumi. Kecuali manusia lah, kerana manusia ini Allah lantik menjadi khalifah, dan manusia ini digunakan Allah dengan akal yang boleh melonjakkan dia menjadi martabat yang menyamai malaikat ataupun lebih lagi daripada itu. Sebab itu ijma' para sekalian ulama muslimin bahawasanya insan, makhluk yang terbaik bukan dari kalangan malaikat tapi di kalangan manusia, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Allah berfirman, antum asyaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Apakah kamu yang lebih sulit penciptaannya ataupun langit? Allah telah membinanya. Dia meninggikan bangunannya
yakni Allah meninggikan langit lalu menyempurnakan, dan dia menjadikan malamnya gelap gulita dan menjadikan siangnya terang benderang. Jadi sudah tentu Allah Ta'ala sendiri bertanya kita, antum asyaddu khalqan amis sama'u banaha. Perhatikan langit. Apakah langit itu, apakah ciptaan kamu itu lebih sukar bagi Allah ataupun langit yang luas? Jadi sudah tentu dari segi logik, dari sebenarnya sudah tentu benda yang lebih besar, lebih hebat, yang lebih banyak, sudah tentu lebih sukar. Jadi sudah, maka sedarilah bahawasanya tidak ada suatu kesukaran pun bagi Allah untuk mengembalikan ciptaan kamu apabila dia mentakdirkan kebangkitan semula nanti. Kembalilah sekarang kepada status mani dan renungkanlah keadaannya pertama kali dan bagaimana dia telah menjadi makhluk manusia. Jadi renungkan permulaan mani itu, kemudian bagaimana perkembangan dia sehingga menjadi makhluk yang namanya insan atau manusia ini. Renungkanlah seandainya jin dan manusia bersatu untuk menciptakan status mani menjadi pendengaran, penglihatan, akal, ilmu, ruh, tulang, urat nadi, saraf, kulit atau rambut. Apakah mereka mampu melakukannya? Jadi kalau manusia dan jin bersatu, berpakat untuk mengeluarkan daripada air tetes mani itu, mengeluarkan pendengaran, penglihatan, akal, ilmu, ruh, tulang, mana kau yang menjadi juzuk-juzuk pada tubuh manusia ini, saya mereka tak akan mampu. Bahkan seandainya mereka ingin mengetahui hakikatnya dan cara penciptaannya setelah Allah menciptakan hal tersebut, nescaya mereka juga tidak sanggup melakukannya. Jadi bukan sekadar tidak sanggup untuk mencipta, bahkan untuk mengetahui hakikat dan hikmah, kenapa Allah Ta'ala menjadikan dan bagaimana Allah Ta'ala menjadikan, itu pun manusia tak mampu, tak sanggup untuk mencapainya. Sungguh mengherankan. Jika anda melihat lukisan manusia di sebuah dinding dengan lukisan yang sangat menarik hingga mirip dengan manusia, lalu orang yang melihatnya pun berucap mirip manusia, kata mereka. Jadi satu lukisan lah yang dihasilkan oleh seorang pelukis yang mahir. Jadi kita lihat manusia yang real, yang sebenar, kemudian kita lihat lukisannya, kita akan sama, mirip, sama. Maka anda pun mengkagumi karya pelukis dan kehebatannya. Padahal anda mengetahui bahawa lukisan itu hanyalah dibuat dengan cat kuas tangan. Kemampuan melukis, ilmu, pengetahuan dan keinginan. Tak ada sesuatu pun dari lukisan itu, yang dari bahan-bahan lukisan itu, tidak ada sesuatu pun yang diciptakan oleh pelukis, bahkan berasal dari buatan orang lain. Jadi pelukisnya mencantum saja. Kuas itu pun, brus itu pun dihasilkan oleh kilang. Kemudian cat, bahan cat lah, pun dihasil oleh orang lain. Kemudian kertas ataupun canvas itu pun dihasilkan oleh orang lain, dia cantum-cantum saja. Tapi itu pun kita sudah melahirkan kagum. Jadi apa yang dilakukan ialah memadukan antara cat dan dinding dalam sebuah tatanan tertentu, tapi anda sudah sangat mengkagumi dan mengagungkannya. Jadi bayangkanlah semua yang ada di alam ini bukan dicantum-cantum oleh Allah. Sememangnya Allah menciptakan setiap juzuk, setiap
setiap benda yang wujud di alam ini semuanya adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Anda mengetahui status mani yang menjijikkan itu diciptakan oleh penciptanya di dalam tulang sulbi dan rusuk. Kemudian dikeluarkan darinya. Jadi kita ini adalah gabungan daripada bapa dan juga ibu. Jadi air mani yang berada dalam tulang sulbi bapa yang kemudian dikeluarkan darinya dan dibentuk dengan bentuk yang sebaik-baiknya dan dalam ukuran yang serasi yang dalam rahim ibu kita. Dia ini Allah membahagi bahagian-bahagiannya yang serupa menjadi beberapa bahagian yang berbeza-beza. Kemudian menumbuhkan tulang dengan cermat pada bahagian-bahagian tersebut. Jadi seolah-olah macam dalam bila berlaku percantuman air mani membentuk nutfah. Bila berlaku dia panggil persenyawaan. Bentuk nutfah seolah macam dalam nutfah itu sudah ada bahagian-bahagian yang akan tumbuh menjadi kepala, yang akan tumbuh menjadi kaki, tangan, yang akan bentuk jantung dan sebagainya. Kemudian menumbuhkan tulang dengan cermat pada bahagian-bahagian tersebut, membentuk organ-organnya dengan sangat indah, menghiasi zahir dan batinnya, mengatur urat-urat dan saraf-sarafnya, menciptakan alat saluran makanannya agar bisa mempertahankan hidupnya, memberinya pendengaran, penglihatan, menciptakan tulang punggung sebagai penopang tubuhnya, perut sebagai penampung makanannya, kepala sebagai penghimpun berbagai inderanya. Jadi mata, telinga, hidung, itu semua indera-indera manusia itu kebanyakannya berada di bahagian kepala. Kecuali rasa itu di seluruh tubuh, seluruh kulit. Kemudian membuka mata dan menyusun lapisan-lapisannya dengan bentuk, warna dan struktur yang sangat indah. Kemudian melindunginya dengan kelopak mata. Jadi mata Allah Ta'ala susun berlapis-lapis. Dapat melihat keindahan. Ada mata putih, ada mata hitam, ada bahagian kanta. Kemudian dilindungi pula dengan kelopak mata, bulu mata. Kemudian dia membuka kedua telinganya dan meletakkan cairan pahit untuk melindungi pendengarannya. Jadi Allah Ta'ala belah pula telinga. Allah Ta'ala takdirkan pula ciptaan daripada nutfah tadi, air mani tadi, ada bahagian yang mana yang bahasa digunakan sini membuka, maknanya terbit daripadanya kedua telinganya dan meletakkan cairan pahit untuk melindungi pendengarannya dan menolak serangga darinya. Maknanya mungkin dipanggil dalam telinga itu ada cairan pahit, kata dia, yang merangkap mungkin debu-debu, kotoran dan sebagainya menjadi tahi telinga. Dan juga kata dia menolak serangga. Jadi bila cairan itu pahit, maka serangga tidak suka dan memagarinya dengan daun telinga untuk menghimpun suara, lalu membalikkannya ke alat pendengaran di samping untuk merasakan rayapan serangga. Jadi menunjuk kepada kita bahawasanya Imam Ghazali ni dia mempelajari, dia bukan dia mempelajari Quran, hadis.
Tapi dia juga mempelajari sains berdasarkan pemerhatian yang dicapai oleh zaman itu. Ini perhatian luaran, pengkajian. Dalam telinga ada cecair. Kenapa ada cuping telinga? Kenapa cuping telinga berlekuk? Untuk menghimpunkan suara. Itu semua menunjukkan bahawasanya orang dulu peka lah. Menguasai berbagai bidang ilmu. Di dalam telinga juga terdapat lekukan-lekukan agar orang yang tengah tertidur segera terbangun bila ada serangga atau sesuatu yang masuk ke dalamnya. Kemudian dia memunculkan hidung di tengah wajah, di tengah muka dengan bentuk yang sangat indah. Membuka kedua lubangnya dan meletakkan indera penciuman, indera bau di dalamnya untuk membau makanan-makanan dan menghirup hembusan udara yang menjadi makanan hatinya dan penyegaran batinnya. Kemudian dia membuka mulut dan meletakkan lidah di dalamnya sebagai juru bicara dan pengungkap apa yang ada dalam hati. Itu fungsi lidah lah. Apa yang tergeraklah hati kita. Kita perlu suarakan kepada orang lain supaya orang tahu. Jadi dilakukan melalui lidah. Kemudian membuka mulut meletakkan lidah di dalamnya sebagai juru bicara dan pengungkap apa yang ada dalam hati. Dan menghiasi mulut dan gigi agar menjadi alat mengunyah dan memotong yang memperkuat akar-akarnya. Mempertajamkan mana akar-akar gigi itu jadi kalau dengan kuat. Dan dia fungsinya itu memerlukan kepada kekuatan lasak. Mana gigi kita ni dia perlu lasak, sebab itu Allah jadikan akarnya kuat dan binaan gigi itu sendiri pun kukuh, tidak mudah pecah. Mempertajamkan ujung-ujungnya warna putih dan menyusunnya rata ujung-ujungnya seperti mutiara yang tersusun indah. Kemudian dia menciptakan dua bibir dengan bentuk dan warna yang sangat indah untuk menutup mulut dan menyempurnakan keluarnya huruf-huruf perbicaraan. Jadi makhraj huruf, mana di antaranya adalah fungsi mulut untuk membentuk sebutan makhraj dengan baik. Masuklah ketika kita membaca Al-Quran. Kemudian dia menciptakan tenggorokan, yakni halqum, dan mempersiapkannya sebagai sarana keluarnya suara. Kemudian dia menciptakan pangkal tenggorokan dalam berbagai bentuk dan ukuran sehingga melahirkan perbezaan suara. Jadi ada peti suara ni dalam kongkong kita ni, dalam saluran halqum kita ni ada peti suara. Jadi kita lihat peti suara itu pun sudah mengagumkan kerana beza di antara suara dengan suara yang lain. Di antara kita bercakap atau nansinya tu, nada dan sebagainya itu beza-beza. Sehingga orang boleh, daripada percakapan itu, orang boleh bezakan. Adakah kita sedang marah, kita sedang suka, adakah kita sedang bertegas. Jadi hebatlah dari segi ciptaan alat-alat suara itu pun sangat hebat. Kemudian dia menciptakan pangkal tenggorokan dalam berbagai bentuk dan ukuran sehingga melahirkan perbezaan suara. Tidak ada dua suara yang sama. Bahkan nampak perbezaan antara dua suara sehingga pendengar bisa boleh membedakan orang semata-mata melalui suara di ruang gelap. Jadi kalau kita tak nampak orang,
Bila mereka bercakap saja, kita tahu ini ada berapa orang ni. Bila mereka bercakap, mana kita boleh bezakan manusia dengan suara. Bahkan kalau suara itu biasa kita kenali, dan kita boleh mengenali siapa yang berada dalam gelap itu dengan mendengar suara. Kemudian dia menghiasi kepala dengan rambut dan pelipis, menghiasi wajah dengan janggut dan alis mata dan dua alis mata, dan menghiasi alis dengan rambut yang tipis dan melengkung, dan menghiasi dua mata dengan rambut mata dengan bulu-bulu mata. Kemudian dia menciptakan organ-organ dalam dan menundukkan setiap organ untuk fungsi tertentu. Dia menciptakan pencernaan. Maknanya saluran pencernaan, usus, paru-paru, jantung, empedu dan ginjal, buah pinggang dengan fungsinya masing-masing. Kemudian menciptakan dua tangan dengan bentuk panjang, untuk bisa menjangkau apa yang diinginkan. Melebarkan tapak tangan, membagi 5 jari, membagi setiap jari dengan 3 lekukan. Setiap jari ini dibagi oleh Allah dengan 3 ruas. 3 ruas. Meletakkan 4 jari di satu sisi dan ibu jari sisi yang lain, sehingga ibu jari bisa menjangkau semua jari. Ibu jari ini dia boleh jangkau semua jari. Seandainya orang-orang terdahulu dan terkemudian bersatu untuk mencari formasi lain menyangkut letak susunan jemari tidak seperti apa yang sudah ada, nescaya mereka tidak sanggup melakukannya. Allah Ta'ala ciptakan jari. Semua manusia nak ciptakan lain daripada bentuk formasi yang Allah Ta'ala ciptakan, nescaya mereka tak akan mampu buat lebih baik daripada itu. Ciptaan jari nak menggenggam senang, nak membuka, nak menulis, nak menunjuk. Ada waktu kita perlu gunakan satu, ada waktu kita perlu gunakan dua. Ketika salat kita menggunakan satu telunjuk, satu menggenggam. Jadi ada ketika kita perlu berlawan dengan orang lain, menggenggam penumbuk. Jadi begitulah kehebatan ciptaan Allah. Daripada jari ini pun macam suara tadilah. Daripada ciptaan jari ini pun menggambarkan kepada kehebatan. Sebab itu memang mengkagumkan bila Allah Ta'ala sebut wa fi anfusikum afala tubsirun, pada tubuh kamu, diri kamu sendiri, kenapa kamu tidak memerhatikan? Kalau kamu memerhatikan, merenung, itu sudah mampu untuk menzahirkan kamu sebagai orang yang gemetar hatinya. Bila dzukirallahu wajilat qulubuhum, bila disebut Allah akan gemetar hati mereka. Seandainya orang terdahulu kemudian bersatu untuk menjadi formasi lain menyangkut letak susun jemari tidak seperti apa yang sudah ada, nescaya mereka tidak sanggup melakukannya. Karena dengan susunan seperti itu, tangan bisa dipakai untuk mengambil dan memberikan. Kemudian dia menciptakan kuku sebagai hiasan jari dan alat untuk menggaruk badannya bila diperlukan. Kuku dia fungsinya untuk menggaruk. Seandainya manusia tidak memiliki kuku, yang merupakan anggota badan yang paling tidak berharga pada pandangan manusia lah. Pada hakikatnya dia adalah berharga. Jadi Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia menyebut dengan begitu detail satu persatu binaan tubuh manusia itu. Kena merenung, melihat
dari sisi-sisi kehebatan, kenapa keperluan, kenapa diciptakan begitu, tidak begini. Mana pemerhatian yang sangat detail kita perhatikan oleh Imam Al-Ghazali. Kemudian dia menciptakan kuku sebagai hiasan jari dan alat untuk menggaruk badannya bila diperlukan. Seandainya manusia tidak memiliki kuku yang merupakan anggota badan yang paling tidak berharga pada pandangan manusia lah, lalu ia merasa gatal dan ia akan menjadi makhluk yang paling lemah dan tidak ada seorang pun yang bisa menggantikannya dalam menggaruknya. Seandainya meminta bantuan kepada orang lain, orang lain tersebut tidak dapat menemukan tempat yang harus digaruk itu kecuali setelah susah payah dan waktu yang relatif lama. Jadi bila kita gatal, kita tahulah di mana. Jadi terus tangan kita pergi ke tempat gatal itu untuk menggaruk. Kalaulah kita tidak ada kuku, perlu minta bantuan orang lain. Jadi orang lain tu nak menentukan di mana tempat yang perlu digaruk pada tubuh kita itu mengambil masa. Kadang-kadang dia garu tapi tak kena tempat. Maka kita kata kanan sikit. Contohnya yang gatal itu belakang. Kiri sikit, atas sikit. Bawah sikit. Allah menciptakan semua ini dari status air mani ketika masih berada dalam rahim dalam 3 kegelapan. Itu disebut dalam Quran lah. Fi zulumatin salas. Allah sebut dalam Quran. Iaitu dalam surah Az-Zumar. Dalam surah Az-Zumar ayat 6. Khalaqakum min nafsin wahidah thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum minal an'am samaniyata azwaj yakhluqukum fi butun ummahatikum. Dia menciptakan kamu dalam perut ibu kamu, khalqan min khalqin, penciptaan demi penciptaan, fi zulumatin salas, dalam 3 lapis kegelapan. 3 lapis kegelapan. Fi zulumatin salas. Kegelapan mana kita berada dalam rahim, kemudian rahim itu dibalut oleh lapisan dia panggil, ada istilah sains, tak ingat apa istilah sains tu. Kemudian selepas lapisan itu lapisan rahim. Kemudian setelah itu lapisan perut. Jadi kegelapan, 3 lapisan kegelapan. Dalam tafsir ni dia kata fi zulumatil batn, dalam 3 kegelapan, iaitu perut, rahim, wal mashimah. 3 lapisan. Jadi daripada dunia luar nak sampai kepada
nak sampai kepada janin dalam rahim tu ada 3 lapisan. Satu perut, kata dia, warrahim. Kemudian dalam perut itu ada rahim. Kemudian dalam rahim itu ada masyimah. Itu bahasa Arab. Mana dipanggil apa? Lapisan yang melingkungi janin tu. Yang menjadi orang kata apa? Pelindung kepada janin. Dalam bahasa Arab panggil al-masyimah. Surah Az-Zumar ayat 6. Jadi boleh buka dalam tafsir tengok penjelasan kepada alim ulama kita. Seandainya tabir itu dibukakan dan dapat disaksikan, mana kegelapan itu dibuka, dibedah, dilihat apa yang berlaku pada perubahan yang berlaku pada janin dalam perut ibu itu. Nescaya bisa dilihat perencanaan dan gambar tersebut muncul satu persatu. Perubahan gambaran, maknanya satu bentuk khalqan min ba'di khalq, satu fasa penciptaan kita akan perhatikan. Tetapi pembuat gambar dan alatnya tidak bisa terlihat. Mana berlaku perubahan satu fasa, satu bentuk, tapi orang yang membuat itu tidak nampak pun. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, mana yang mentakdirkan itu. Kita tidak nampak. Apakah anda pernah melihat pembuat gambar tidak menyentuh alatnya dan pekerjaannya ketika dia membuatnya? Contohlah macam kita parti pelukis tadi. Tiba-tiba berus saja yang berjalan. Cat saja bercantum. Jadi memang kita tak pernah lihatlah. Hanya Allah Ta'ala saja. Hanya Allah Ta'ala saja yang mencipta tanpa terlihat dia panggil tangan-tangan yang membentuk. Jadi dia ciptaan itu berlaku dengan takdir Allah. Jadi hebatlah. Sebab itu dia tutup dengan tasbih, maha suci dia. Sungguh maha agung ciptaannya dan sungguh nyata dalil-dalilnya ini, bukti-bukti dan dalil keagungan Allah, keesaan Allah. Dan sebagaimana Allah Ta'ala menyebutkan di awal surah Al-Hadid, wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Dialah yang maha awal dan dialah maha akhir dan dialah yang maha nyata. Ini kata ulama tafsir, maha nyata, bukti-bukti ataupun tanda-tanda kewujudannya, keesaannya, kekuasaannya. Ada sama al-batin, maha tersembunyi, iaitu zat yang maha tersembunyi, tapi dalil wujudan keesaannya itu maha nyata. Jadi Imam Ghazali sebenarnya ada dipanggil kitab yang mana dia menguraikan ajaib al-makhluqat. Satu persatu dihuraikan. Lebih semua yang ada di alam. Dan akan diterjemahkan. Dan ada 2 versi terjemahan. Dulu Pustaka Aman Press. Hikmah Kejadian Makhluk. Al-Hikmah fi Makhluqatillah. Ini karya Imam Ghazali yang diterjemahkan. Bilang Jawi. Al-Hikmah fi Makhluqatillah. Imam Ghazali sebut. Mula daripada merenung kejadian langit di alam dunia, hikmah kejadian matahari, hikmah kejadian bulan dan bintang, hikmah kejadian bumi, hikmah kejadian laut, hikmah kejadian air, hikmah kejadian udara, sampai di ujung tajuk akhir, apa yang dirasakan oleh hati tentang kebesaran alam. Ini dalam versi Jawi. Pustaka Aman Press pun sampai tak ada sekarang. Tahun 82. Yang ni memang lama dah. Kena beli ni asalnya sekolah menengah dulu asalnya. Kemudian ni versi Rumi. Versi Rumi ni rahsia dan hikmah kajian alam dan penciptaan insan.
Imam Ghazali. Karya yang sama diterjemah, diterjemah oleh terjemahan berbeza. Yang ni tahun 2008. Muhammad Firdaus. Ini terjemahan. Rahsia. Yang ni mungkin masih ada dalam pasaran. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian dapatnya lah. Yang boleh baca Imam Ghazali, menghuraikan yang lebih detail lagi. Boleh jadikan sebagai bahan renungan, tafakur. Tafakur kita menyahut seruan Allah Ta'ala yang begitu banyak dalam Quran. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak melihat pada unta bagaimana diciptakan? Wa ilas sama'i kaifa rufi'at. Kepada langit bagaimana dia diangkat oleh Allah. Ditinggikan, mana semua objek-objek di langit itu semuanya tinggi-tinggi belakang terapung di langit atas sana. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Kepada gunung ganang bagaimana dia dipasak oleh Allah. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Kepada bumi bagaimana dia dihampar oleh Allah Ta'ala. Jadi memang ibadat lah. Tafakur ni, merenung ni merupakan ibadat yang besar yang diabaikan oleh umat Islam pada hari ini. Dan kita banyak melihat ciptaan makhluk, tapi kita tidak banyak melihat ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Kita berhenti sini, insya-Allah kita sambung lagi. Dan selamat Aidil Adha lah. Juga yang melakukan korban, selamat melaksanakan ibadah korban. Taqabbalallahu minna jami'an. Billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.